Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Mon chéri, mon doudou, arèt ton zalouzi. Demann aou pa pitié, shanz in pé ton manièr. Mi konpran pa. Ah, alor kisa i fé koi la ? Ou kosa ou fé ? Mi vien zis pou édé la. Ou vien pou édé ? Bin la di amoin sé ou fé kui manzé. Non, non, se soir mi akonpagn le kuisto. Ah bon ? Ah, sé... Eh, mé arèt azot in ti kou la. Kosa zot i fé zot la ? Ou lé la donk. Bin, mé la mèm moin. Ou fine arivé alor ? Bin non, moin té ral lodèr par laba dan. Parske néna pa ke lodèr aswar la. Bin, ah. Hein, é lodèr i aniv partou aswar la, hein. Bin aswar la. Ouais. La di anou, èske nou la manzé midi ? Mi di ali, oui, midi nou la manz in ti salad. La di, bin, erèzman, parske tout le moun sa fé kékshoz se soir. Ah bon ? É bin, oui. Banna i batay shakinn son... Banna i batay pou dir ki fé koi, mé o final, lé troi i sa fé kui. Lé troi i sa fé kui ? Voilà. Hein, parske dan lé troi la, mi komans konm dan le tribinal par lé zansien. Hein, dan le tribinal, ou koné, sé lé zavoka lé pli ansien i komans la parol, hein. Isi, nou néna Bernard, pi Dany. Oui. Dany Virapatrin, koman i lé, Dany ? Bin, lé la, Jean-Claude, bonsoir. Bonsoir, bin, sé la promièr foi k'ou fé la kuizine le soir isi, oh. Oui, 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 sé la promièr foi. Le gou soi diféran, parske kan ou kuizine le midi, kan ou kuizine le soir, pa parèy, non ? Non, mé le soir, lé pli agréab, i fé bon. I fé bon, épi lanbians, la limièr. Ouais, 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 hein. É donk, aou aswar, parske shakinn, zot troi la, hein, nou va alé in instan voir tout le moun, hein, mé aou, sa va èt koi out spésialité pou aswar la ? Bin, spésialité, dizon, se soir, na pa tèlman gran spésialité. Bon, néna in roti sanglié. Ouais. Mé sé sanglié, hein, sé in roti sanglié. Mé lé fasil pou gingn sanglié la ? Bin, lé pa tèlman fasil, mé sa, kan néna lé zokazion, ma la profité pran in morso pou fé pas sa sur Kanal Austral. Voilà. Sanglié, in roti de sanglié. In roti sanglié alor, hein ? Ouais, ouais. Lé bon alor, OK. Apré, néna Bernard a koté, hein ? Bernard, mé Bernard, ou néna in zoli shemiz shinoi. Ah, hein ? Hein, in dragon tout. Bin, san fé ésprè la mèt sa, san fé ésprè, ouais, san fé ésprè. Parske aou la, Bernard, ou lé in malbar le pli shinoi ke mi koné. Hein ? Parske non sèlman ou travay dan lé produi shinoi, parske nou koné, Kanal Austral, tout le moun i koné ke Bernard i travay dan lé produi shinoi. Hein ? Oui, oui. É an plis, ou yèm la kuizine shinoiz. Voilà, mi yèm in ti pé la kuizine shinoiz. La, se soir, mi sa fé, pou zot, mi sa fé in bol ranvèrsé la. In bol ranvèrsé spésial. Hein. Ah bon, alor, é sa, sé out spésialité, sa, bol ranvèrsé la ? Bon, sa, mi yèm bien fé sa. Hein, parske le moun i gout, i voi lé bon. Hein, parske le foi avèk sos Roquefort, nou koné. Ah oui. É la, Non, non, lété bon, parske lété pa mové. Moin, mi rogard ankor lémision. É la, i la kot sa, hein, ah, la, i la kot, bin. Hein, hein. É apré, nou néna Johnny. Johnny. Johnny, kosa sa fé aswar ? Johnny, se soir, nou fé in ti bégné krevèt zis a lantré pou dégusté in ti kékshoz. In bégné krevèt ? Bin. Mé avèk bégné krevèt, roti sanglié, le bol ranvèrsé. Apré, sé pou sa, tout le moun i gard amoin dan shomin, i di konmsa, mé lé gro. Non, mé i fé la, tro in kou, non ? Konm la, lé livèr, la, i fé du bien devan le fé é pou fé Lé bon alor, hein ? É la, an ivèr konmsa, ou vé grosi, ou ? Bin, mi vé pa grosi, bin, zistoman, mi vé fé atansion, pa grosi avèk tout sèt nana pou manzé, pou gouté. Parske kan in moun i fé kui manzé, imazine ou manz pa son manzé, kosa li sa pansé ? Ouais. Ouais. Donk, pou fé plézir. Parske normalman, kan ou manz pa manzé kèlkin, sé k'ou yèm pa li. Non, pa forséman. Bien kan lé pa bon, ke li gingn pa fé kui manzé. Ouais. É bin la, si ou gout pa, ou ne serait-ce, mèm si ou manz pa in ta, mé omoin nou gout. Mé a fors gouté, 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 bin, i... Bin oui. Sé pou sa i di manzé, bouzé. Kan i manz, i fo kouri, i fo bouzé. Bin voilà. Voilà. Hein. Moin, mi koné kisa i sonn out téléfone laba la. Bernard ? Bin sa, sé lot Bernard. Eh, atann, Bernard, si lé la se soir, sera pa kontan, li la. Ditou, ditou, hein. Ah, i marsh pa avèk lot Bernard la, li. Parske si li la vi kosa lot Bernard la anmné. Parske la, mi zèt in ti koudèy su la tab la, parske ma pa u lokazion talèr la, hein. Mé si nou rogard de loin, an pasan vit la, nou lé vréman dan le péi shinoi, nou la, hein. Parske la, Bernard, ou la amenn in ti pé sarsiv, mé sarsiv la, sé poukoi sa ? Sa, hein ? Sarsiv, par kont, sé pa moin la fé sa, hein. Hein. Sa, moin la ashté sa dan in restoran Chaudron. Hein. Mé lo mésyé i fé sa, i apèl mésyé David. Mésyé David, la. Mé moin, kontan in pé son sarsiv. Hein. Mé lé bon, son sarsiv. Bin, é mésyé David, ousa li lé, li ? Ah, in restoran Chaudron. In restoran. Non. Ah, si, di son non. Di. Eh, di. Hein, di son non. Talèr ou va dir amoin mi fé piblisité gratis, la. Lé pa grav, sa. De tout fason, mi gard konmsa, nou, lé bon, hein. Oui, oui. Kan in afèr lé bon, la, i fo dir. Lo restoratèr i apèl mésyé Michael. Lé bon. Délices Trois Merveilles. Lé koman ? Délices Trois Merveilles. Délices des Trois Merveilles, hein. Ouais. Donk, se soir, nou sa gout lo sarsiv de Délices Trois Merveilles. Voilà. É bien antandi, ou va dékor ali in ti pé konmsa. Voilà, voilà. Mé sa, sé pa lo pla prinsipal, sa. Sé koman i apèl sa, ou kadiak ? Non, sa pa kadiak, sa. Hein. Ah oui, bon, kan i pran lapéro, voilà. Sa kadiak, voilà. Voilà, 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 kan i pran lapéro, la. É mi arvien in ti kou avèk Dany. É, Dany, in sanglié, la, sé in pla in pé spésial, sa, parske sanglié, la, hein, li néna in lodèr in pé for, li, non ? Oui, mé apré, sé sanglié d'élevaz. Mé mi vé dir, lé pa pir sanglié a léta sovaz. Bin, isi, sanglié, lé É prèsk konm koshon, fine arivé. Mé o gou, ou san ke la viann lé pli sovaz. Néna in ti gou kan mèm sovaz, épi, ouais, la po lé in ti pé pli dir. Mèm, ou va fé lo roti talèr, ou va voir, la po sera lo pli dir a kuir. Parske in sanglié, la po lé pli dir. É sanglié, lé noir, ou voi, kan ou grat, la po lé blan mèm. Ah, bin ouais, sé vré, i voi in ti pé de tash noir la, in instan, nou va alé voir la. É o nivo kuison, i fo li kui in ti pé plis. Ah oui, sa fo kui asé kan mèm. Kui asé parske lé in ti pé pli dir. É sa, sé in sanglié, li lété nouri plis o légim, shoushou. É prèsk, oui, konm, ouais, prèsk in bio. Prèsk in bio. Ouais. In koshon bio. É konm koshon bio, banna i di amoin konmsa, koshon pa bon, mon gout sanglié doi èt bon, non ? Parske sa pa koshon, sa, non ? De tout fason, nou kuizine pa. Sé parèy, malbar i manz pa bèf, apré zébi i manz, parske oui, zébi, bon, apré, anfin, mi koné pa tro. Oui, bin, sé lo non, zébi, sé Mé pétèt ke lo sanglié va gouté aswar, la. Lé bon, alor, OK, hein. Bin, ékout, Bernard, ou néna in bonpé zafèr ou la amené la, hein, bonpé de trik, hein, mi machin in ti pé, rogard sa, sa, sé zinzanm. Zinzanm konfi, an batoné. Batoné, hein. Sa, sé tout dé produi ke ou vann ou mèm, dé produi, hein, parske, Bernard, konbien zané ou vann produi shinoi, ou ? Bin, ou pé dir, néna omoin 18 an. 18 an, ou lé dan lo komèrs. Sétadir ke ou la, hein, ou lé in pé lo komèrsial, é ou pas partou dan tout lé komèrs de La Rényon, parske tout banna i koné aou, é ou sa plas tout sé produi la, tout lé produi shinoi, sétadir siav, luil de sézam, é néna dé shoz ankor la ke Bernard la amené pou nou, hein, sos de poison, sos de poison. Ouais, sé in ti trik spésial, sa. Sa, sé koi, sa ? Sé in vin kulinèr. Sé in vin ? In vin kulinèr. Sé in vin kulinèr. Pou la kuizine, hein. Ah, i boi pa sa, alor ? Non, sa pou la kuizine. Ah, Bernard, Bernard. É apré sa, sé sos siav klèr. Sa, siav klèr, ouais. É apré, sos d'uit, sa, nou koné, hein ? Sa, sé poud papay. Poud de papay ? Ouais. Eh bin, di donk, poud de papay. É apré, moin la vi ou la vi dé mushroom osi, la. Lé marké mushroom isi, mi redi, hein. Shanpignon, hein. É sa, sé ? Sa, sé épis sink parfin. Épis sink parfin. Ouais. Voilà. É tout sa, i trouv dan out bann magazin ou travay dedan, laba, la. Tout sa, voilà, voilà. Alor, i apèl koman, sa ? Socogiex. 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 É li, i vann rienk an gro, li. Ah, an gro. Donk, i vann pa pou dé partikilié, la, hein. Ah non. Donk, voilà, hein. Partikilié, fo alé dan lib sèrvis. Dan lib sèrvis, hein. Ouais, ouais. Donk, li, zot in grosis. Voilà, in grosis. In grosis, voilà, OK, alor. É apré, bien antandi, in ti brèd, parske dan out bol ranvèrsé, mèt brèd, mèt in ti pé de koulèr osi. Ah ouais, in ti pé, fo la koulèr, dé zépis de maïs osi, laba, lot koté, néna ankor la. É apré, ou la amenn in zèf. Non, sa pou moin fé la prézantasion. Ah, pou fé la prézantasion. Ouais, ouais, ouais. Parske mi kalkil dan in bol ranvèrsé, i mèt rienk in zèf. Non, sa moin fé la prézantasion, bin. Hein. É Marie-Alistine, amoin, la di konmsa, la, hein. I di pi in shèf. I di in zèf. I di in zèf avèk dé F. Ouais. Mé la, kan néna rienk inn, koman i fé ? I mèt pa lo S apré la fin, sé tou. OK, alor. Épi apré, bien antandi, la, lo bégné krevèt, la, koman nou sa fé ali, pardon ? Sé avèk la farine, levure, de sèl, poiv, in ti pé vétsine, sé tou, avèk de luil pou fé kuir. Voilà. Fritir, la. Ouais, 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 ouais. É ou la pa in ti trik sekré ke ou fé é ke ou dira pa nou aswar, alor ? Non, non, tout sera apré. Lé bon. Tout fason, si in ti sekré, li di pa nou aswar, la, non ? Non. Li va atann domin. Non, on va dir. Oubien in ti pé si lé tar, pétèt, hein, non ? Non, nou la fé la rout ansanm, nou noré pa avoir de sekré. La pa de sekré, la ? Non. Lé bon, alor. Non, non, pa di amoin. La pa di aou, la pa di aou. Bin, lé bon, bin, ékout, nou atak, hein, parske lèr lé fine vié, lé déza prèsk 7 èr du soir. Oui. É, bin, mèm si nou nora dot pèrsone talèr ki va arivé, hein, nou na dé zinvité, va vni manzé talèr, parske avèk tout sa, sa té la fé kui la, mi pans pa ke nou sa gingn manz tout sa. Donk, na d'moun talèr ki vien manzé, donk, sé in surpriz, nou koné pa ankor kisa. Anfin, moin, mi koné in ti pé, lézot i koné pa in ti pé lot, é shakinn i invit in ti pé de son koté. Non, non, konmsa, nou fé la konésans. Voilà, exactement. É bin, nou atak alor. OK. Lé bon ? Alor. OK, alé, lé parti. Bon, ben, Bernard, ben, ou koi, atak tout préparasion koman nétoiy in pé légim, ben. Bol ranvèrsé. Mé non, légim osi, in bol ranvèrsé, alor. Ben oui, ah, ben, i fo lé varié. Fo lé varié. Ben. Hein. Ah, i fo, la di, ou komans in repa ékilibré. Ouais, ouais. Ben, é dan le bol ranvèrsé, lé ékilibré, na tout zafèr. Lé ékilibré, na tout, na de la viann, na dé légim. Na la viann, na légim, na krevèt. Na du ri. Ben. Hein ? Oui, i fo lé, oui. É tout sé zépis ke nou mèt, i mèt dedan, anfin, koike Shinoi i mèt pa tro zépis, sé plito dé sos déza préparé ke i mèt dedan. Voilà, voilà. Hein ? Ouais. Hein ? É ou la di amoin talèr ke dan lé sos, fo bien survéyé parske ou na dé sos lé bon, épi dot lé moin bon. Nana lé bon, nana, konm sos d'uit, par égzanp. Hein. Ou na sos d'uit san le kru. Ah. La, i san pa bon. Ouais, nou donn pa la mark, voilà, nou donn pa la mark, nou donn pa la mark, nou, la. Mé kan ou vann la, èske ou konsèy osi banna ? Parske lé difisil, parske ou la, ou fé pa in métié de partikilié, partikilié, ou sé grann sirfas. Donk... Si, défoi, mi konsèy azot, mi di azot, tèl sos d'uit lé bon, tèl sos d'uit lé bon. Ah, restoratèr, i fo konsèy azot. Ah ouais, restoratèr, oui, parske ou vann o restoratèr osi, ah oui, mi travay bonpé avèk restoratèr, moin. Dakor, alor, hein, voilà, hein. É ou mèm, pou vann dé produi shinoi dopi 18 an, ou la u in formasion, oubien té formé konmsa, sétadir ke avèk la konésans k'ou la aki ? O débi, moin la travay dan dépo. Hein. Moin la fé livrézon. Apré, moin la ariv komèrsial. Hein. Ben, lé produi, moin té koné, mi ariv dovan in Shinoi, par égzanp. Hein. Li di amoin, sé pa, ben, li di amoin in produi. Fo mi koné kosa i lé. Hein, hein. Par égzanp, li di amoin tom kou. Pèrsone i koné pa sa. Moin, mi koné sa. Sa, tom kou. Ah, sé shanpignon, la. Voilà, shanpignon. Ah, dakor, alor. Hein, é a fors de frékanté lé Shinoi, lé produi shinoi, pa parl in ti pé shinoi osi, non ? Parl shinoi, mi gingn pa. Gingn pa. Non, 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 non. Lé tro for pou moin. Ah. Lé tro for pou moin. Mé sa, sé in bétiz, mé laba, i parl an éro. Oui. Dani. Oui. Non, nou plézant, parske li lé komèrsial, hein. Bien sûr. É Bernard, li la, hein, son sousi de tou lé zour, sé de fé son shif d'afèr. Oui, oui. Kan li sava le matin, li lèv, hein. Voilà. I fo li sa fé son shif d'afèr. Ah oui. Hein, mé mi di ke avèk 18 an apré la, li koné avèk ki fo pasé, avèk kèl komèrsan i fo savoir zordi. Ah non, sé la routine, li koné, la routine. Li la fini abitié, li, ben, sé tout sa fé alé. Ah, Bernard, li bos bien dopi gran matin isi la rout. Dopi gran matin isi la rout. Ah oui, sé normal, li... Voilà. É donk, Dani, ah, ou pas vréman ot shoz, la, sétadir in roti de sanglié. Ouais. É ladan, ou fé in bonpé lay, la, parske dan in roti de sanglié, fo néna vréman in bon ti pé lay. Non, non, la, mi fé in ti pé pou Bernard an mèm tan. Ah, pou Bernard an mèm tan, hein. Ouais, mi an profit, konm mi éplush, bon, mi éplush in ti pé pou li an mèm tan. Voilà. Ah, sa, ou éplush lay. Ouais, konm di banna. É nou la fé in ti émision dèrnièrman avèk dé jan Sin-Filip laba, hein. Non, pa de Sin-Filip dirèkteman, hein. Ouais. É banna néna in ti astis zot pou lay, hein. É zot astis la, sé ke zot i pran lay. Non, i pran lay, i konzèl lay. É in foi ke lay lé konzélé la, hein, i mèt dan dolo. É i paré ke la po i sort pli vit. Sé vré sa ? Oui. Ou la vi sa ? Oui. Ouais. Mé dan se kondision, otan manz lay konzélé. Ben non, mé li konzèl lay, non, ben, é ansuit, li, non, li mèt dan dolo. Donk, lé ti po, sa va vit mor. Non, mé vé dir, é apré, li miks tout, é li fé in gro po, konm in po yaourt, in po de glas, la, é li mèt dan son frizidèr. Voilà, li tir hein, dan machin. Apré, tout, a shak foi li la bezoin, li tir in ti pé. Sinon, touzour, fo pèrd le tan plis la. Mé li di, voilà, pa bon, konzèl in produi, apré ou tir. Ouais. Mé la, li di konmsa ke sé in korvé fé lay tou lé zour, donk, du kou, ben, parske ou koné mintnan, néna lay konzélé, i vann konzélé, i fine éplushé. Ouais. Néna lay an bokal, lé déza ékrazé. Ah, ah. Alor, si ou mèt dan konzélatèr, apré ou tir, ou miks, ou amèn dan frigo. Pa bon. Ah, pa bon, pratik. Ouais. Mé apré, bon, sé in, ben, parske moin, mi èm pa plis lay, moin, shak foi mi sa fé kui manzé. Sé mon pli mové zafèr, sa, mi èm pa. Oubli zamé, normal. Ben, mé isi, la, Dani, parske Dani, dopi talèr, plis lay, Dani, mèm. Bah oui, bah oui. Hein, ou lé oblizé. Bernard, la, li la vi mi antann plis lay. Donk, li di amoin, li an profit in ti pé, li di amoin, plis in ti pé pou li tout de suit. Ben, lé bon, alor. Voilà. Zot la pa bezoin lay. É out krevèt lé bon, fini ? Fini, ou fine nétoiyé, la, alor ? Zis moin, tir. Eh, mé ou la lès in ti morso la po avèk dé, anfin, in ti morso la po, in ti morso la kok dèrièr avèk la, lé normal, sa ? Sa pou fé, kan ou tranp dan la farine, gingn tenir. Ah, dakor. Apré, kan i kui, pou la dékorasion, i fé pli zoli osi. Sé pli zoli, alor. Lé pli... Hein ? Donk, le morso dé... La, nou anlèv le kolonn vèrtébral, la, i a lé sal. Ah, ou anlèv sa, ou, a shak foi ? Ah oui, ah oui, pou manzé, pou manz la bone kalité. Hein, parske la pa sa ditou. Bah, hein ? Oui, pou manz la bone kalité. Ouais, ouais, ouais. Apré, nou anlèv, é bien, ouais, regard. Tir ali bien, tir le ti kolonn. Ouais, ouais. Ouais. Ah, ben, i pas. La, ou tir la mièt dan le do. Voilà, la krevèt, hein. Voilà, voilà, voilà. Hein ? Koman... Lé bon, alor. Bon. Mé sa, parfoi, fo pa donn dé. Bernard i koup karot la an stil, hein ? Hein. Ah, i fé désin, mi sé pa koi. Bernard, ben la, mi larg aou in ti instan, alor, fo koup karot la an stil konmsa ? Non, mé kan ou manz, i fo lé zié i frap dési avan. Hein. Hein ? Kan ou manz, fo ou rogard, fo oir lé zoli. Dakor. É la, li manièr koupé la, konm in vré Shinoi, hein ? Ben. Hein, la touzour di ke Shinoi avèk Malbar la, hein ? Banna déza, zéografikman, lé pa tro loin. É apré, touzour antann sa, non ? Donk la, mi di aou in nafèr. Hein. Ou kroi tout restoran shinoi la, shinoi i fé la kuizine, non ? Hein. Ou trouv Malbar, ou trouv Kaf, ou trouv dot, non ? Ou kroi tout restoran shinoi i fé. Fo alé an Shine, sinon, hein ? Hein, é ou koné ke in dé promié métisaz ke la u isi a La Rényon, sété avèk lé Shinoi, hein, parske o dépar, lé Shinoi té bien ranfèrmé dan in kominoté, hein. É lé promié métisaz, sété lé Malbar avèk lé Shinoi, hein. Ben. Ah ouais. Donk, sé dé pèp ki antann bien. D'ayèr, le Shinoi é le Malbar, sé dé Aziatik. Ma di aou in nafèr. Ou koné Malbar ? Oui, ou ri ou. Malbar la, eh, la, li koz avèk moin, li mont amoin son koupré, hein. Malbar, kosa la fé bien, la ? Malbar la ariv isi konm ésklav, Malbar, hein, konm angazé. Ouais, prèsk konm ésklav mèm, hein. Angazé, pa parèy. Angazé, volontèr o dépar, hein. Soumi apré, konm di Galva. Soumi. Hein, ma di aou in nafèr. Oui. Bon, bouz pa. Kosa ? Mé bouz pa, moin la. Mé sa Bernard i koz konmsa. A shak foi, li néna in nafèr pou di aou. Eh, ma di aou in nafèr. Li mont amoin lo doi, moin la. Bernard i koz konmsa. La, ok. Ma sa poz kaméra la, kouri. Bon, ben, i fo mi fé in nafèr parske mi annuiy amoin. Zordi, ou la fé kui, ou fé pa rien. Bernard i vé pa donn amoin rien pou fé. Ah, ou fé in nafèr ? Ben, donn amoin in nafèr. Nou la bezoin kat fèy, kat zépis. Ay, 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 gard ousa. Non, érèzman, li la pa di troi fèy, kat zépis, hein. Ben. Parske la ou té devan in dilèm. Non, mé sé isi. La fine ariv 19 èr, li sa anvoy amoin dan fénoir, dan zardin laba, alé rod kat zépis. Ah. Non, mé moin té invité se soir. Ouais. La zourné, la zourné. Demann sa Jean-Claude. Demann Jean-Claude, di ali trap lo kat zépis pou moin. Bon, ben, ma alé trapé. Bon, la, i fo mi poz mon kaméra, mi sa trap kat zépis. Avèk in ti pé piman vèr, si. É la, ou sa fé anvoy amoin rod piman vèr la nuit la, la. Nou fé in ti rougay tomat kotomili apré, bon. Ah la, kosa i vé dir kan i ariv sa ? Ah la la. Ou fine tap in zourné travay pou fé la kaz partou, dan tout La Rényon, ou ariv isi, ou sa ramas piman vèr. Alé ramas piman, alé trap fèy kat zépis. Épi, ben, donk, pa demann amoin troi fèy kat zépis, lé pa grav. Alé. Bon, alé, mi sava alor. La, dan la nuit la, la, li anvoy amoin rod kat zépis. Ousa mi sa rod kat zépis dan la nuit la ? Ah, ben voilà li. Voilà lo fèy kat zépis dan la nuit. Ah, ben, li lé pa vilin, hein. Bon, la, i fo mi kont bien kat fèy. Alé, kat fèy. Inn, dé, troi é kat. Sé bon. Ma pran lo kèr, ah, di amoin pran pa lo kèr parske apré lo pié i grosi pi. É voilà. Lé bon. Ou fine bien fanm rod piman dan fénoir ? Ou lé la ou non ? Moin pou ramas in pé piman, la anvoy amoin rod piman. Isi, i fé noir, té la. Hein. Koman trouv dé troi piman la dsi, fo rouv gran lé zié. Hein, atann, ma éklèr ou la kaméra pétèt, non ? Ben, éklèr amoin. Hein. Ah, ben, lé sérié, ramas zafèr dan fénoir. Ramas piman lo soir, la, a 8 èr di soir, hein ? É aou, olié kozé la, èd amoin in pé osi, ou ? Mé la, in min na in kaméra, lot min na kat fèy, kat zépis. Ben, ou trap lo kat fèy, kat zépis, ou mèt ladan. Mèt ladan ? Mèt dan la vann. Voilà. É lot out min la, ébin, ou ramas piman. Ben, si mi éklèr lo piman, mi gingn pi éklèr aou. Ben, lé bon la, mi voi, moin la. Lé bon alor. Ok alor. Ah la la, kosa i fo pa fé, hein ? Fé de la télé. La télé-réalité. Hein ? Konm si lété la kaz demoun dirèkteman, hein. Moun i invit aou out kaz la, zamé i di pa ou alé rod piman dan zardin. Isi, nou na linprésion ke nou la invité, nou, a shak foi. Hein ? Ben oui. Ébin, sé nou sa rod piman. Ou la vi ? D'in lot koté, nou pé pa anvoy banna rod piman osi. Zot i koné trap ousa i lé. Ben, épi lé mal élvé isi, imazine aou demoun i ariv, ou di ali alé rod piman dan fénoir laba. Hein. Bon, ben, moin, mi voi pi rien, moin, la. Ben, lé bon, alor. Ou voi ankor ? Ah, la, sé la. De tout fason, i sa pa manz plis ke sa, hein. La, mi voi pi aou ditou, de tout fason. Eh, Bernard i èm piman, Bernard. Ah oui. Ah, rod son piman, Bernard i èm bien piman, li la di aou si apré piman, li manz pa. Bon, ma kas in pé lot kalité la, konmsa. Talèr, mé bèt i mont si nou la, vien kas piman la nuit. Paré k'apré 6 èr, i kas pi piman. É alon. Lé bon alor. Alé, nou sava, hein. Lé bon, fine gingn piman alor. Lé bon, hein. Ah, bin, lé bon. Asé. Nou na sak i fo. Bon, i voi pa tro, mé dan le shinoi. Bon, na asé. Hein ? Asé. Ou va dir, oh, kat fèy, kat fèy épis, ou la pran sa. Bon, néna plis ke la, moin. La, ou sa rajout de luil, alor, hein ? La, voilà, mèt de luil pou komansé. Out marmit lé bon, la, pa tro pti, lo marmit ? Non, non, lo sanglié lé pa koupé o. Lé bon. La, mi mèt de luil pou komans rouzi ali. Ouais, bin, lé bon. É la, mi sa épisé la tout de suit, la. É la, kan ou rouzi ali, la, ou mèt pa zépis ditou dedan ? Ah, si, mi sa épisé la. Ah, ou sa épis ali tout de suit, alor ? Si, si, la, ma fini kraz in ti pé poiv, zirof, in ti pé miskad, de sèl. Ouais. Tout dedan, la, mi sava mélanz ali. Ah, mé mi sa gard aou koman ou fé, moin, la. Parske sinon, na pwin moun i apèl amoin, i di amoin konmsa, bézoin pa vi koman i fé. Hein ? Ah oui, ou la kraz gro sèl. Ouais, ou la kraz gro sèl, hein. Ladan, kosa néna la ? La néna poiv. Poiv, de sèl. Atann, sé tou, hein ? Poiv, ouais. Néna poiv, gro sèl, zirof. Ah, ma tronpé, ouais. Kosa la ariv ali ? Li la tronpé. Li la tronpé, li la tronpé. La min sapé. Non, non, la min sapé. La mèt dan lo, lay. Pa grav. Pa grav, de tout fason, lé dé, sa va dedan. Ah oui. Moin, ma tiré pou Bernard, parske sé pa lo mèm, ah oui. Sinon, nou va manzé. Ouais. Donk, sé solman sèl, poiv, la, alor, hein ? Ouais. La, mi mèt sèl, poiv, zirof. Oui. É apré... Zirof osi avèk dedan, hein ? Ouais, miskad, mi mèt dan la sos apré, dan la sos apré. Ouais. Voilà. Poiv, de sèl, zirof. Voilà. Voilà. Hein ? On va mélanger bien. Banna dèrièr laba, apré, mi lès touzour, mi lès, sinon pa anvi, bann moun na pa anvi di koz si zot la, oblizé antann azot, hein ? Hein ? Bin, é la, mi lès touzour kan in pé zépis, kan mi mèt dolo dedan, kan mi mèt dolo dedan, é talèr mi rajout lo rès zépis. Ah, dakor. Donk, mèt pa tout alor. Voilà. Dakor. Hein ? Eh, mi sa suiv in pé konvèrsasion. Banna, té intérésan zot konvèrsasion la. Eh, zot tann koz domoun alor. Hein ? Non, nou antann parl in ti pé. Mé sa sé bien kréol sa, hein ? Non, nou parl in ti pé de travay. Non, kom li travay Super U Saint-André. Hein. Mi di ali kal in ti randévou avèk shèf départman, moin. Hein. Mé lé bon, fé pandan in pé. Mé aou pèrd pa lokazion, hein. Amoin osi mi pèrd pa lokazion parske ma trouv la, ou sa mèt sa dedan la tout de suit la, hein. La, voilà. Voilà, la, mi komans prépar ali pou rouzi ali. Lé bon la. Voilà. Mèt lot morso. Mèt lot morso tout de suit. Voilà. La, mèt koté viann dabor la, alor. Oui. Apré, koté po apré. Oui, oui, oui. Mé pourkoi la po lé noir, lé pa tro noir ? Non, lo sanglié, la po lé zamé noir, li lé gras. Mé solman, ou voi, na dé ti tash noir, ou voi. Oui. De tout fason, kan ou va manzé talèr, sé sir ke ou va santi la po sanglié. Sé pa la po koshon. Ouais, ouais. Non, mé la po sanglié, li lé in ti pé pli dir ke la po koshon. É i fé graton avèk la po sanglié ? Ah, difisil, difisil, difisil. Ah, difisil, mé solman an kuison, fo lès, na plis de tan a kuir k'in roti pork normal. Ouais. Eh, mi préfèr koshon noir la, moin, sanglié, moin. Dakor. Lo wa grat, lé blan mèm. Ah. Kan ou ramèn lo gou, lo sanglié lé méyèr ke lo bout la viann koshon, non ? Oui, oui. Méyèr. An plis, sa sé, sa pa dir, ouais, sanglié bio, mé sa té manz bonpé shoushou, té manz bonpé kourzèt, bonpé sibrouy. Ah, bon, alor. Donk, nou la pa bezoin manz légim. An roti, par kont, ma zamé manzé. La, li fé lo roti, la déza sink légim, mé... Lé déza konpri dedan, parske li la manz sink légim, hein ? Voilà. Alé, ma kontinié manz lo ti bout. Ah, ou manz in morso karot, la ? Alé, bon, la, ok. É sa, sé du blan de poulé, la, bin, la. Blan de poulé, voilà. Ah, parske dan in bol ranvèrsé, la, hein, lé bien fourni, la, hein ? Ah, bin oui. Sa, sé in bol ranvèrsé royal, sa fé la, non ? Spésial, i apèl sa. Ah, spésial, alor. Hein, spésial. Ninport kosa fé dedan, hein. Pourkoi spésial ? Parske nou néna poulé, oui, é sarsiv, oui, avèk krevèt. Ah, dakor, alor. Ouais. La, sa fini a koté. Alé, tourn ali lot koté, hein. Koman lé roz, hein. Ah, oui, oui, la. Ouais. Ah, voilà, sa fé in pé la po, la. Ah, ouais. Apré, lo plézir. É mi kroiyé koté aspirkir, té pa rien. Ah, moin non, mi rod in travay pou fé, moin. Rod in travay pou fé ? Sa fé mèt la min dèrièr lo do, véyé la, pa tro mon afèr, sa. Ah. Ah, bann bonom travay, amoin gard. Ah, pa sérié. Bin, lé bon, alor. La, nou avans, la, alor. Hein ? Bon, la, moin lé antrin de kraz in ti pé lay, in ti morso zinzanm avèk lo rès zépis talèr, la. Dakor. Sa, sé pou Bernard, sa, oubien pou ou mèm ? Non, pou moin, sa. Sa, sé pou lo roti pork, lo roti pork, lo roti sanglié, alor, hein ? Oui. Talèr, kan mi mèt ali dan lo, é mi mèt sa pou dan lo ji, koi. Dakor, alor. Fo pa fimé in pé. Lé bon. Bernard, konmsa, lé bon, lé inpékab, lé inpékab, lé bon, lé bon. Dakor, pa tro gro, pa tro... Non, lé bon, lé bon, lé bon, inpékab. Ok. Ou gard koman mi koup karot la. Ah, ou la fé dé ti désin dési, omoin konmsa, kan ou koup ali an bizo konmsa, lo ti désin i resort alor, hein ? Voilà. Ah, dakor. Ou voi koman li sort ? Ah ouais. Kan moun i manz, ou voi, lé zoli, hein ? Hein, hein. Tout Bernard i èm zafèr zoli, hein ? Ben. Ben, lot Bernard osi i èm bien zafèr zoli, ben, sèl-la osi. La, ou komans asézone out viann, hein. Voilà, voilà. Donk, avèk in ti pé de... In ti pé siav. Siav, hein. É out siav la, la, sé in bon siav. Ah, sa, sé in bon kalité. Sos de soja klèr. Voilà. Hein. É sa, sé koi ? Sa, sé poiv, sa, poud maniok, ah, poud maniok. Poud maniok. Poud maniok, hein. La min lé prop, hein, fine lavé, hein. Lavé, lé bon, fine lavé, alor. La min lé prop. Donk, siav é poud de maniok, hein. De maniok, ouais. In pé poiv. In pé poiv. É, shinoi i travay bien avèk poiv, sa, non ? Ah oui, poiv, oui. Bien épisé, hein. Sé poiv i donn lo gou. Lo poiv i donn lo gou, alor. Lo poiv i donn lo gou, ouais. Dan tout kari, kari kréol, tout, hein. Ah bon ? Kari kréol, tout, poiv i donn lo gou. É sa, sé koi, sa ? Sa, poud papay. Poud de papay ? Ouais, voilà. Poukoi la poud papay ? Koi li fé, li sa, poud papay, li atandri. Li atandri la viann, alor. Hein ? La poud papay. É sa, i vann partou, sa ? Ah, partou, i vann partou. Parske dan la papay, na la papaïne. Dan la poud de maniok, la, hein, i ékstré la papaïne. Ah. É la papaïne, lé bon pou bann moun néna Alzheimer, la. Ah, sa, mi koné pa. D'ailleurs, notre ancien pape, Jean-Paul II, qui était un peu malade d'Alzheimer, il prenait beaucoup de papaye. Il mangeait beaucoup de papaye. Ouais, la papaye, c'est bon. Ouais, parce que dans la papaye, la papaïne était très bon pour tout ce qui est les maladies un peu gramoun, quoi. Hein ? Film pa, sa, atansion, koup out min, moin. Film pa. Lé bon, mi film pa, mi film pa, moin, la, alor. Lé bon. Film pa, talèr li koup son min. Li la pèr. Oui, li la pèr, li koup son min dan la kaméra, la, konmsa. Film pa. Lé bon, mé mi rovien vèr ou alor, parske mintnan, ou la pa koup out min, hein. Ouais, donk, voilà, in ti pé. La, nou la fé in ti pé poud de papay, hein. Poud de papay, bin. Ah, promié foi mi antann parl poud de papay, hein. É domoun i vé ashté sa, i sa dan grann sirfas, i trouv. I trouv sa partou, i vann sa konmsa la. Poud de papay, konmsa. Hein. Mé sé konmsa la, moin tousèl i vann sa, hein. Ah, ou tousèl i vann sa, alor. Sa, la mark dési la, nou gingn pa dir, nou, sa, lo non, lo shinoi. Sa, Sokodiak i vann sa. Ah bon ? Sokodiak i vann sa, la. É dakor, é donk, dan tout lé grann sirfas, i trouv parèy, hein ? Ouais, apré, ouais, si in moun na bezoin, li domann lo shèf de réyon, sé koi la poud de papay ? La, mi malax ali in pé. Voilà. Mi malax ali in pé, mi lès ali repozé in ti pé. Ouais. Apré, talèr, mi fri ali. Bernard, oui, juste une question, hein. Oui. Le temps ou prépar la viann, lé légim, tousa, nou prépar la. Ouais. Mé a kèl moman ou mèt lo ri ? Eh, talèr, ou va mèt. Mé Bernard, ah, osi, kèl késtion ou poz ali ? A kèl moman ou mèt lo ri ? Bernard, li koné gard télé, li. Hein ? Talèr, ou va mèt lo ri. Ah bon, bin, donk, lo ri ke mi va mèt o fé la sera bon, ou itiliz sa pou... Ah bon. Ah, mé kroiyé, ou mèm sa mèt... Dani, lé bon la, lo machin ? Ah oui, é Johnny, Johnny, tann tourné. Ah oui. Ou la rotourn kèk kou, Johnny ? Ah, sa va la, ou gard. Ou gard sa, hein ? Ah oui. Ah oui, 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 oui. Fo li lé, bin, san néna lo... San la kuison dedan. Ah oui. Lé bon la. Lo fé lé bon. Kan lo fé i sort bien la, la li parti. Ou aroz in ti pé avèk dolo ? In ti pé pou dékrosh lo fon. Parske i akrosh lo fon la, hein ? Voilà. Voilà, ok, dakor. Konm di bann demoun an déor laba, ou déglas. Déglas, ouais. Ou déglas. Déglas avèk lo vin blan. Ouais. Ah, déglas avèk dolo, li. Bon, vin blan, sé shèr, mé la, ah, oui, oui, oui. Épi, par isi, Kanal Austral, i boir pa lalkol ditou, donk, du kou, isi, déglas avèk dolo. Dolo. Voilà. Vin blan, shanpignon avèk. Ben. Sa va bien, oui. É la, ou démoush lo boit de mushroom, de shanpignon la, égzaktoman konm dan tan lontan, kréol té fé. Voilà. Hein, té pran pa ouvr boit, nou, hein, avèk in kouto, i rouv boit, hein. Té lé in dan rouv boit ankor, nou, la. Hein, avèk in kouto konmsa, la. Sa i apèl shanpignon po kui. Po kui. Ouais. Ah oui, lé ékri dési. La, lé ékri a lanvèr, hein. Oui, ben. Voilà. Ah, donk sé dé shanpignon parfimé, sa, non ? Parfimé, voilà. Shanpignon parfimé. É dan lé shanpignon ke ou vann konmsa, néna dé bon, dé moin bon é tousa ? Bon, tout lé prèsk parèy. Prèsk parèy. Mé sof sèl-la, moin, lé pti. Ah, lé pli pti. La, moin, lé pli pti, moin, ouais. Ah, dakor, alor, hein ? Dabitid, sèl-la in pé pli gro, lé pli fasil pou travay. Hein ? La, moin, lé pli pti. Non, mé la, sa fé donk, sé bon. Apré, i tien bon. É la, kosa ou fé dékorasion, la ? Vèr, zone, rouz. Vèr, zone, rouz ? Ouais. Ah ben oui, sé in rasta, sa. Rasta, ben. Vèr, zone, rouz. Mé non, lé zone, vèr, rouz, la, non ? Oui, mé zone. Vèr, zone, rouz. Ouais, lé pa dan lo bon sans, sa. Bah non, mé na di vèr, zone, rouz. Ouais. Bon, madam la, i vé pa marsh avèk zot mari, non, parske zot mari i vé pa marsh avèk zot. Non, zot la pèr kaméra. Ou pé di amoin in pé. Ah, zot la pèr kaméra. Hein ? Sé ki la pèr ? Lo bann madam la pèr marsh avèk zot mari, lo mari i vé pa marsh avèk bann madam. Hein ? Fo nou poz anou in pé la késtion, hein ? Waouh. La, lé bien, lé bien roz, la. Ah oui, la, lé karamélizé, la. Karamélizé. É la, kosa sa fé ? La, mi mèt in pé dolo pou déglasé in ti pé lo fon, la. La, mi atak la kuison. Mé la, ou mèt bien dolo, la, alor, hein ? Oui, la, sa va la kuison. La, sé la kuison, la, sé, hein ? Ah, dakor. La, nou fé la kuison. La, nou mèt tout lé zépis ki rès. Pran in zoignon, koup an kat. Ouais, ou la gay dedan konmsa. Voilà. Voilà. Mèt dé ti fèy kat zépis. Ouais, le tin an antié osi. Oui, le tin osi. Mèt in ti pé partou shak koté. É la, le tin i griy pa parske néna in pé dolo dedan, hein ? Ah oui, la, nou sa romèt, apré nou romèt dolo. Ouais. É la, nou lès kui. Ou lès bien kui avèk tout son bann zépis, hein ? La, nou razout le konpléman dolo. Ouais. Ben, Johnny, la osi, ou koné fé roti, la, ou koné bien osi, ou non ? La, li mèt lé zaromat dedan, é apré, voilà, an métropolitin, i di lé zaromat, an nou kréol, Johnny, nou mèt tout zépis. Ou fé in pé zorèy osi, ou ? Oui, non, nou koné in ti pé tout, mé nou rényoné dan lam. Ouais. É zorèy dan lé zaksion, koi. Mé nou fé parti de la Frans, mé fo nou koné koz in pé fransé isi, ou konpran ? Ah bon, alor, lé bon, alor. Ah oui, mé nou lé in pé évolié, nou. Ah ben oui. Kan le métro i vien la, la. Ah, nou gingn kor kréol, gingn vay. Ben, sa lé vré. Hein ? La, nou mèt le rès, voilà, le rès zépis, lay. Le rès lay, lay, zirof. É nou mèt dan in ti koin konmsa, alor. Mé oui, mé apré, talèr, kan li bouy la, li mèm, li fé le tour. Ah, dakor, alor. Apré, Johnny i doi éséy touzour, hein. Hein. La, lé konplé, la, hein. Hein, Dany, ou vé kroir amoin ke lontan, kan té fé mariaz, banna té manz son roti koshon, é konmsa, la, té fé kui in bonpé, la, hein ? Oui. É té fé konmsa mèm, oubien lavé dé métod in pé pli... Oui, mé lontan, kan té fé dan gran marmit. Dan gran marmit, dan gran marmit, té fé in bonpé a la foi. Mariaz, mariaz, lontan, pa bonpé d'moun, navé 60, 80 pèrsone. Hein. Kan ou tienn in koshon, kan i fé manz bonpé d'moun, mé zordi, mariaz, fo... Sé bonpé koshon. Mèm pi in koshon, fo tienn in bèf. Non, mé la, gro. Mé la, pi le tan, demoun i fé pi manzé, fé pi konmsa, hein. É ben, apré, mé la, i pran trétèr. Mé trétèr, le pri, moin fatigan. Hein. Mé koné, kan fine marié, out zanfan, fine marié, la fami, ou lé an fatigé, ou la pi le tan fé la kuizine, tousa, konm lontan té fé. Mé lontan, tout fami solidèr, i donn la min. Ouais, ouais, ouais. Demoun lontan té kourazé. Épi apré, fo dir ke lé moiyin té pa parèy osi, oui, oui. Mintnan, si nou tout sa fé kui nout roti pork dan nout mariaz, kisa i sa fé travay bann sèrvèr la ? Oui. Bann kuizinié la, koi ? Oui, oui, bann trétèr. Trétèr, pardon. Ah oui. Hein, hein. La, épi le pri, mé, néna tout sort kalité de pri, tout sort kalité de meni. Hein, hein. Si ou vé in bon meni, ou mèt le moiyin. Si ou vé in moiyin, ou mèt le moiyin, konm ou vé, hein. Voilà, ben. Néna tout le shoi mintnan. Voilà, ben. Hein ? Mé an tou ka, in bon roti sanglié konmsa la, hein. Anou, nou na le shoi, nou, zordi. Sé de manz ali. Sé dolo dan pilon. Voilà, mé demoun lontan i rins zot pilon. Fo pa i pèrd lé zépis. Ah, é ou rins out pilon dan lo marmit. Voilà. La klé ladan. La klé ladan. La klé ladan, la. Hein, Johnny, la klé ladan ? Ah oui, la klé, le vré klé, lé laba. Hein ? Dan le pilon. Dakor, alor. É la, lé a fé dou la, Dany, oubien, Ben la, nou sa lès ali in ti kou, apré, fors in ti kou, apré, la, sa i mizoté. Sa i mizoté apré ? Ah oui, sa, i fo sa omoin 1 èr, hein. Ah, 1 èr de tan de kuison, hein. Ah, plis 1 èr, plis 1 èr. Plis 1 èr de tan. Ah oui, sa, sé, parske in roti, la, fo li mizot, mizot, mizot. É la, ou kouv ali bien avèk dolo, hein. Voilà. Voilà. Apré, létap suivan, nou sort le roti, nou transh, ouais, épi nou ashèv la kuison. Ah, dakor, alor. Ou transh dabor pou ashèv la kuison, hein. Voilà. La, out brèd pou out bol ranvèrsé, Bernard. Voilà. Hein, ou koup ali, ou ash ali in pé konm kan i fé in frikasé brèd, non, in ti pé pli gro, koi. In ti pé pli gro, in ti pé pli gro. Ben, é la parti dir la osi, ali, i mèt avèk, alor. Non, lé bon, li tard laba, li zèt ali. Hein ? Sèt la, ben, shoval la gingn manzé. La, mi lav ali in ti pé. Ouais. La, mi lav ali a lo frèd. Ouais. Apré, talèr, mi, in instan, mi lav ali, pas in kou a lo sho. Ah bon ? Ouais. Eh, ou koné poukoi tout Shinoi, dan tan lontan, é mèm koméla, i koup tout an bié konmsa ? Ah, moin mèm, mi koné pa. Ou koup an bié osi ? Ben, an bié, on diré pli zoli. An bié pli zoli ? Ouais. Ah, dakor, alor, ok. Eh ben, moin osi, moin té koné pa poukoi i koup an bié, moin. An bié pli zoli. Lé pli zoli. Ouais. Hein ? Mé sé koi se mashine-la, la ? Néna son réglaz, néna tout. Mé i trouv pi sa mashine konmsa, la ? Sa, Bernard, sa. Sa, sé in bon robiné shinoi. Sé in robiné shinoi, alor. Sé in robiné shinoi, sa. Parske la ousa fé out zafèr, sé fé de gaz, hein ? Voilà, sé fé de gaz, ouais. É in trépié le gaz. Oui, voilà. Hein ? Ouais. É sa, sé pou donn la présion le gaz. Voilà. Hein ? Sa, lo fé, la fay kalité, par kont, hein. Hein. Avan, moin lavé bon fé. Ouais. É la kasé. É ou di amoin konmsa, sé pa lo trépié ki kont, sé lo tuyo. Sé lo tuyo, é ansuit, lo robiné. Lo robiné, voilà. Hein ? Mé lo robiné la, li lé agréé La Rényon, sa ? Non, lo robiné, normalman, non. Normalman, non. Non, sa pa norm éropéèn, sa. Sé pa norm éropéèn. Sa, sé noir, épi... Hein, mé solman, li lé... Ah, mé sa lé puisan. Lé puisan. Atann, sa, koman alim sa, va voir. Hein, nou nora pa de problèm avèk lé zotorité, non ? Non, non, kas la tèt. Hein ? Lé puisan. Mé dan in kad doméstik, k'ou fé sa, k'ou itiliz ali. Hein ? Voilà, bin, ah bon. Mé sa, mi itiliz la kaz. Ah ouais. Bin. Hein ? Épi ou travay dedan. Voilà. Ou travay dedan, otan profité, bin. La, moin, sé in gro fé. Hein. É sa, té konpri avèk, hein. Lo robiné avèk lo tuyo, té konpri avèk. Ah bon, dakor. Ouais, ouais. Hein ? Mé lo fé, avèk lo tan, ou koné, la abimé. Ouais, ouais. Mé lo tuyo lé rizid, hein. On diré in tuyo pou dolo, hein. On diré tuyo dolo, ouais. Ouais, in tuyo in pé HD, la, lo polyéthylène, la, hein, pou dolo, hein. Alor, la sos ? Alor, la sos ? Bin, Bernard sa prépar la sos. Bernard sa fé sa sos. La, mi vid sos d'uit. Sa, sé sos d'uit, hein ? Ouais. É sos d'uit, la, néna fé dé difisil sort dan la boutèy. Ah oui. Hein ? Sé toultan konmsa, hein ? Sé sa lo problèm de sos d'uit, hein ? Non, mé sé sa lo bon sos d'uit, la. Lo bon sos d'uit, la, i fo tap dési pou li sorti, hein ? Hein, Johnny, ou koné sa, ou ? Ah oui, oui. Fo tap dési pou li sorti. Ankor, sé lo bon kalité. Sa, sos poison, alor, hein ? Voilà. Sos poison, sos d'uit, mé sos d'uit, ou mèt in bon ti pé, ou, osi, hein ? Hein, prèsk in boutèy, non ? Non, in boutèy mèm. In boutèy, in boutèy mèm. In boutèy antié. Voilà. Hein. Nou mèt in ti pé... Luil de sézam ? Non, in ti pé siav. In pé siav, hein ? Sos de soja klèr. Nou ali la, nou ali la. Fé pa tro la pub pou li, mé nou ali la. Voilà. Ou isi, sa pa fé mal anou, sa ? Pakèt sos. Bon, na rogardé. Kan di jij pa, kritik pa, na rogardé. Na rogardé. Kosa ou shèrsh ? Kas pa la tèt, la di aou. Kas pa la tèt. Sa, sé koi ? Sa, léléman mazik. Sa ? Ouais. Ouais. Épis sink parfin. Épis sink parfin. Épis sink parfin. I san in kou la ? Hein, konm bann Shinoi i fé dé trik i apèl sa o sink mèrvèy. Néna lodèr kanèl. Na kanèl, na kanèl, hein ? Ah, ouais. San bien kanèl. Ah bon ? Hein. Épis sink parfin. Eh, Malbar, ah, bin, lé ékri dési. Épis. Shinoi osi, na son zépis, hein ? Ah oui. Ah ouais. Non, bin, lé ékri an shinoi, lé ékri an fransé, lé bon. Ah ouais. Poud de maniok, alor, hein ? Poud de maniok. Bon, sa pa fé in bonm, la, Bernard ? Sa, sé pétèt. Hein. Non, parske défoi, i pé èksplozé, hein. Sa, sé pétèt. Ou kroi pa, ou ? Na voir, na voir. Gard lo silans, la, dopi talèr, dézord isi. Gard la, lo silans, koman i règn atèr la, la, hein ? Rienk kan i prépar sèt sos mazik la. Mé in ti pé dolo, s'il te plaît. In ti pé dolo. Ah, mé lé soulazé. Hein ? I mèt dolo osi dedan la. Donk, i vé dir k'i èksploz pa. Bon, kan i mèt dolo dedan la, i vé dir i èksploz pa. Èksploz pa. Imazine, ti domann in ti pé lalkol. In ti pé, in ti pé lo rom, in ti pé, in afèr. Ah, mé sa, sé pa de lalkol, sa, sa. Sa, sé du vin. Du vin. Bin, sa, sé de lalkol, sa. Ah non, poukoi mèt sa dedan ? I fo pa mèt, mèt rienk dolo, hein. Bin. Sa, sé la fin, hein. Sa, sé la fin. É donk la, ou fé konmsi ou bat in zèf, koi. Ou touy ali. Ou touy ali. Gard sa, koman lé konsistan, lé viskèz. É sa, sé la baz mèm de la sos pou lo bol ranvèrsé, hein ? Voilà, ouais. É ou vé dir ke konmsa, dan lo restoran, tousa, nou manz sa, alor ? Défoi, lé pa konmsa, hein ? Hein. Bin, défoi, dan lo restoran, lé pa konmsa. Ah, gard sa, koman i lé. Ah, moin, mi mèt in pé tout, moin, la. Hein. Mé la baz dedan, sa, tout la rajout plis, sa. Dan lo restoran, fo konprann. I vann in barkèt 5 éro. Hein. Koman li sa mèt, bon, mèt pa tout. I mèt pa tout, alor. I mèt zafèr ba pri, bin. Ou manzré ou sa ? Bin, kan la fine préparé, i manz mèm, koman i manz pa ? Hein. Ah, si lo gou lé bon, lodèr lé bon, i manz mèm. Ouais, mé la, parèy, in gro zafèr shokola, la, hein, ou oi ? Lé salé ? Lé bon, la, lé bon. La, ou mèt pa de sèl ditou ? Non, de sèl, la. Dakor. Na demoun larivé. Ah, bin, na demoun larivé, alor. Bin, salu, koman i lé ? Sa va, sa va. Sa va ? Ébin, na in ti zafèr sekré, li pé pa montr a la télé, li, hein ? Ah, poud papay. Ah, poud papay mèm, hein ? Poud papay, bin. Mé bon, demoun na pa tro la mémoir, la, na in ti pé Alzheimer, la. Papay lé bon, ma fine di. Donk, du kou, la, i fo mèt papay dedan, mèt la poud papay dedan. Sinon, Alzheimer, koman ou vé i fé ? Hein ? Sinon, Alzheimer, koman ou vé i fé ? Mé kan li vièyi, nou tout na in ti pé Alzheimer, nou oubli. Nou oubli bonpé. Bin, anfin, rienk sa lé pa bon, koi. Hein ? Ah. Bin. Sé sa ou di. Sé bon. I fo toultan koupé. Ouais. Alé, in ti pé pli. Voilà. Alé, mi lès. É la, ou sa archiv pou lo bol ranvèrsé mèm, la, alor, hein ? Oui, pou bol ranvèrsé, bin. É la, sé koi sa ? Sa fé in omlèt ou koi ? Oubien in zèf kui ? Non, in zèf kui. In zèf kui. Voilà. É fo pa lès tro kui oubien i fo koup ? Pa tro. Ou la vi ? Donk, gard matérièl la. Voilà. Pa bezoin. Non, pa bezoin. Pa bezoin ? Ah bon ? I koné pa koman i travay pasoir. Ah, sa in pasoir, sa, hein ? É gard laba lo zèf, koman i fé frit dan in gran karay konmsa, la. Sa va vit, hein ? Kan ou tir ali dedan, ou poz ali ladan konmsa, konm li lé, hein. Konm li lé. Konm li lé. É kout bien la, bien la. Non, lé bon, la. Lé bon, la ? Lé bon, ou poz ali dedan. Eh, di Dani fé in masalé kabri, la, i fé, mé fé frit dan in zèf, la. Voilà. Voilà. Alé, bon. É la, nou tann. Alé, bon. Mèt in kou d'luil. Dani, kosa ou la fé, ou pa ti tinn son fé, té ? Ah ouais, une bouteille d'huile, ouais, s'il te plaît. Non, de l'huile. La pi d'luil, une bouteille. Dan milié, hein. Voilà. Lé bon, lès ali, lès ali. Étinn, étinn, étinn. Ah, sé pa rien. Alé. In pé d'luil dedan, ouais. Ouais, konmsa la. Alé, luil. É, zèf i tinn bien. Ouais, sa, sé akoz la ti mashine laba, sa, lo doi pa alimé, la. Hein ? Lo doi pa alimé, la. Rienk ou néna rienk inn la alimé, hein. Voilà. É tousa akoz de solman de sa, se ti mashine zis odsi de la boutèy, la. K'ou voi sa, lé pa agréé NF, hein, parske sé pa ankor de la norm fransèz, lé intèrdi prèsk an Frans, hein. Mé anlèv lo prèsk, lé intèrdi an Frans, sa, hein. Mé la, sé dan in kad in pé domèstik, si ou vé, hein. Donk, i di pa tout lo moun alé ashté in afèr konmsa. De tout fason, i vann pa isi La Rényon, sa, hein. Sa, Bernard la parti an Shine laba, lor d'in voiyaz in pé profésionèl, la trap lo zafèr, la amené. É donk, avèk sa, la, li néna in fé ke tout kréol i rèvré d'avoir. Gard do fé la. Sa do fé. Kèlkin i gard sa, i rèv do fé la. Sa do fé. É Johnny, la, kosa ou fé la ? La, nou sa prépar la pat a frir. La pat. Pou fé lo bégné. Ah, dakor. I vid la farine avan. Donk, sé la farine k'ou mèt dedan ? Ouais. Apré, i pran in ti pé. Sa, sé koi, sa ? Sa, sé levir. Levir. In ti pé levir dedan. Ouais. É la, ou la amenn in ti zafèr dan in morso papié aluminium, la. Sa, in ti produi shinoi avèk sin. Mi mèt in ti pé, zis pou gingn in ti pé lo gou, hein. In ti pé pou lo gou. Bin, zis pou gingn lo gou. Hein, ou la pa mèt dan son boit. Ah, li la donn amoin poiv, lé pa bon. La tronpé, alor. Ah, non. É la, bin, alor, si i mèt tout zafèr dan papié aluminium, non, mé apré, i tronp, i mèt pa étikèt desi, hein. Bin, voilà, in ti pé vitsin desi, hein. Ouais. Bin, la di, vitsin lé pa tro bon pou la santé, mé in ti pé kantité konmsa, lé pa grav. An granilé, ou pé manzé, mé la poud lé pa bon. La poud lé pa bon. La poud lé trè, trè danzéré pou la santé. Ah bon ? Mé sa pa la poud, sa ? Non, sa sé an granilé. Sé an granilé. An kristo, kristo. Ah, dakor. Ah, an kristo, lé bon, alor. Bin, kristo, hein. Ah, dakor. In ti pé d'sèl, hein, ou la mèt in ti pé d'sèl, normal. É sa, apré, la, mi sa mèt in ti pé dolo. Dolo, i fo, ouais, in ti pé dolo. Dolo. Ti dolo, i alé. Voilà. Ah, mi mélanz bien. Bol pa tro pti, ou pé pa in bol pli gro ? Lé bon ? Va fé an dousèr, an dousèr. Fé ali an dousèr, alor, hein. Pa dolo. Voilà. Donk, sa fé pa tout la, hein. Bin, nou prépar la pat a frir. Ou mélanz pa avèk la min, ou mélanz avèk kuiyèr. Non. Konmsa, lé zan i voi, hein, Dani, i mélanz pa sa avèk la min, i mélanz avèk kuiyèr, hein. Gramoun lontan, bin, sa avèk la min fini. Hein. I gingn plis lafèr, la, oblizé fé in drol. Ah, non, non, mi fé dousman. Pa présé, nou lé... Voilà, nou lé pa présé. Ah oui, i pas pa, hein. Bin. La, lé bon, la, lo poulé, alor, hein ? Oui, la, lé moelleux. La, lé moelleux, hein ? Ouais. I fo pa lé tro frit, sinon lé tro krostiyan, oui. Ah, dakor. Fo pa lé tro krostiyan, hein ? I fo pa lé tro sèk, si lé tro sèk, lé pa bon. Ah, dakor, alor, ok. Koté, mé sa fé flanm de fé konmsa. Oubien la, i souf desi. Mé non, mé pa instinktir, non, mé instinktir, moin, laba. Ouais. É la, sa fé koi, la, lo krevèt ? La krevèt. Krevèt, alor ? Krevèt, i pas ali lo bouyant. Ouais. Apré, mi anlèv ali. Ouais. Apré, kan mi larg ali dedan, ou voi, krevèt i sèk pa. Ah, dakor. Donk, i fo pa mèt dolo dedan, voilà, hein ? Tout pas ali lo frit, i sèk. Ah, donk, i fo pa mèt dolo dedan. Voilà, voilà. Bon. Donk, a lo bouyant, alor. A lo bouyant. Donk, i fé pa frit ali dan luil, hein ? Non, non, a lo bouyant. Non, non. A lo bouyant, hein. Ah, lé bon, li la fine pasé a lo sho konmsa, hein ? Ah oui, la, inpékab. Ah. Lo bra dosou, mèt dan lo sho, alor, hein ? Voilà, ou koné poukoi ? Ah. Parske konmsa, li gard la koulèr vèr. Ah, dakor, sé akoz de sa, alor. La brèd lé lavé a lo froid, a lo sho. Ah, mi oi ali bien, alor. Eh, ou mèt in ti pé vitine ladan, ou mèt in ti pé zafèr, fé in soup, hein, Dani ? Ah oui, non. In soup, hein ? Ah oui. Ah, ou travay pa avèk vitine, ou ? Mi vann vitine, mé mi travay pa avèk. Ah, lé pa bon ? Non, non, pa bon. Pa tro bon. Bon, brèd la, koman i rès bien, Jean-Claude ? Ou oi ali la ? Ouais. Non, la pat, hein, dan la pat, pou ke... Avèk la, alé, in kuiyèr, dé kuiyèr a soup. Dé kuiyèr a soup, hein ? Voilà. É sa, sé pou ke out pat lé bien kroustiyan, an fèt. Voilà, kan li rant dan luil la, talèr koman sa i va. É kom i di, tou lé zour i aprann la, lé vré sa ? Ah oui, tou lé zour i aprann la, kuizine. Apré, néna lé jan i mèt in èf dedan, i mèt dé zèf, i fé. Oui. Apré, shakinn son manièr de fèr. Ah, ou mèt pa, ou lès natir konmsa. Ah oui, mé, bin, mi kuizine san. Dakor. Ke de luil. Ke de luil. Ke de luil. Sèl, poiv dan lo krevèt é mélanzé, hein. Voilà. É pat a koté. É donk la, apré, sa fé bégné krevèt. Voilà, sa va, ouais. É sa, sé kosa ou fé laba, la ? Hein ? Oui, fèy lé zoignon. Fèy lé zoignon, ouais. Oui, fèy lé zoignon. Bin. Voilà. Parske sé dé fèy d'oignon. Bin oui, parske la, in pé d'moun i di konmsa ke sé dé pétal d'oignon. Donk, comme une fleur, hein, je t'aime un peu beaucoup passionnément à la folie, hein. Bin oui, donk sé la ke zot i fé la bien, hein. Ah, di pétal, di pétal. Pétal ? Ouais. Hein, dakor, alor. Dani, out zafèr kosa i fé ? Anfin, out, non, zafèr dan marmit la. Ouais, zafèr la mèm, ouais. On a compris. La, lé antrin mizoté toujour. Parske la, nou na ankor in 30 minit apépré pou fé la. Ah, i na ankor omoin in ti pé plis. Nou na déza 30 minit. Ah, la, 30 minit, ouais. Fo omoin 1 èr, 1 èr 30. Ouais, ouais. Out sanglié noir. Sanglié noir, ouais. Voilà. Out zafèr, koi. Oui, mé la, mi atann i libèr la plansh, omoin, mi fé lé dékoupaz. Dakor. É apré, ou romèt la kuison, hein. Voilà. Voilà, hein, é mon brèd la fine kui, Dani. Mon brèd la fine kui. Ah, out brèd la fine kui ? Koman sa sé out brèd lé kui ? Bin, ou la mèt dan koi ? Ma pa di ou mi lav avèk lo froid, avèk lo sho. Ah bon ? Bin. Té, mé sa frékant shinoi vréman, sa, boug la. Non, mé di pa ou li frékant rienk shinoi. Ah oui ? Bin, néna in pé d'moun isi i frékant zorèy, mé li frékant shinoi. Bin, Dani, la, lé bon, la ? Té roti ? Bin la, mi sa dékoupé. Ouais. Épi mi romèt ali mizoté, in ti fé ankor. Omoin, i kui bien ant lé morso, koi. Ouais, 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 ouais. Hein ? Voilà. La, mi sa dékoupé. Sé in morso la viann, sa, hein ? Parèy dan le Moyen Âge, laba, kom banna té trap in gro morso la viann, sa manzé, la, hein ? É parèy, la, hein ? Oui, la, nou mèt si la tab, nou manz, nou, hein. Hein. La, nou koup sa morso. Sé zoli, hein ? I koup bien, an plis, Jean-Claude, lé pa shèr, hein ? Ah oui, sa i kout 1 éro kouto, la. Alor la, ou koup ali bien par transh. Par transh, voilà. Omoin, pou rofé kui bien o milié. Oui. Parske o milié, voilà, lé pa... Hein ? Voilà. É la, ou kui ali toujour dan la sos, hein. Voilà. Voilà, sa sé bon. La, sé bon. La, lé bon, lé bon, lé top, la. Ok. Donk la, ou pran krevèt, ou pran dedan la pat, apré, mi lans dan luil. Ou voi koman li mont tout suit. Ouais. Dedan luil, inpékab é, ouais, sa va. Bon, pou lé rapid. Ouais. Sa bégné la, prèsk pré la, non ? Non, mé dan 2 minit, sa sera o top la. Sé bon, lé la. Ouais. Dakor. Ah oui. Ouais. Lé ti krevèt, néna, fo ke fé bégné kamaron. Oui. Lé gros. Ouais, ouais. La, lé gros, sa sé lé pti, bin. Lé pti. Alor, koman ou trouv bégné ? Bin, ma fine manz in ta la. In ti sanblan la, hein, pou la kaméra, koi. Mé konbien fo ou manz pou dir anou si lé bon, don ? Non, mi gout avan. É le dézièm pou voir si sété pa, hein, parske Johnny i koné pa, i gap donn amoin in afèr avan pou lé bon, apré le dézièm lé pa bon. Non, ma gout lé dé. Lé bon, hein. Lé bon, bon, ouais, sa va. Ok. Sa va bien. É, Christian. Christian. Lé ékselan, lé kroustiyan, lé bon. Lé bon, hein ? Ah oui. Alé, di ali kontinié, fé ankor. Hein ? Non, bin, di ali fé pi. Nicolas la fine manz sienn. Oui, Nicolas, bin, excellent. Ah, ben, la fine manzé. Ah, la fine manzé. Lété bon, hein ? Oui, ah, excellent. Ah, ben, super. J'aime bien le cadre. Voilà, super. Bon, in zour, vien fé kui a manzé pou nou, Nicolas. Pas de problème. Ou yèm bien manzé ou fé kui manzé, ou ? Les deux. Fé kui osi ? Ah oui, surtout faire cuire, ouais. Ah. Avec papa, souvent. Ah ouais. Faisait cuire, super. Ah ben super, ben la prochaine fois, vien gout papa. Pas de problème. Ok, alors. É É sé Ryan. Bah oui, Ryan. Ryan, Ryan. Alor, ou la gouté son ti bégné krevèt ? Ah oui, très bon. Lé trè bon, hein ? Oui, très bon. Ah oui, alor, ou fé konmsa, ou ? Non, non. Èske ou la louké ? Hein ? Èske ou la louké ? Bah si, ma vi in pé koman li la fé, mé nou va éséyé imit ali in ti pé. Lé sinp, i sifi rogard le film, koman pasé. Ah bah oui. Hein ? Ah oui, sé Kanal Austral. Voilà. Dani, alor ? Ah, moin, ma fine manz mé dé bégné. Hein ? Mi lès la plas pou talèr, mé le dé bégné té tèlman bon ke mi lès in ti pé la plas pou la suit, hein, parske talèr, sé ankor in ot konba talèr, hein. Ah oui, ah oui. Hein, Bernard ? Ah, moin, ouais, trè bon, trè bon, mi manz, mi manz. Bernard, ranpli pa out vant. Ben, kan mèm, kalkil laba. Parske si ou ranpli out vant, la, le problèm, sé ke sé ou i doi fé le bol ranvèrsé. Sa pa in problèm, sa. Sé pa in problèm ? Sa pa in problèm. Hein, mèm si out vant lé plin, ou fé kui bien manzé. Tout lé dan sa, tout lé dan sa. Dakor. La, dan in instan, nou pas a tab, la. Ok, alor. Mi atann roti Dani. Oui. Dèk roti Dani lé fini, nou pas a tab. Dakor. Ok. Lé vot lé vit fé, sa. Ah, lé mèm. Vap, vap. É mèm le pli gro préparasion. Dakor. Ou gingn in bouké flèr ? Bernard amenn in bouké flèr pou ou ? Non, mi kroi sa balèy nik, moin, pou balèy la kour. Hein. In mini, mé li di amoin sa pou bros karay. Ah, sé bros karay avèk sa, alor ? Parske karay, i bros pa avèk pay de fèr, tousa. I bros avèk sa. Ah bon ? Falé savoir, hein. Ah bon ? Pran sa pou baléyé. É bien, Nax, sa fé sa ? Li vien de Chine dirèkteman, alor. Oté, fé ni baléyé osi de Chine pou bros karay, hein. Konmsa ? Fé fo froté avèk sa. Ah bon ? Ah. Tout karay ? Pa de produi shimik dan karay. Sé pou sa karay i rouy apré. Ah, dakor. Mé bon, ouais. Ben oui. Bernard, ou la razout zinzanm ? Ben, razout in pé zinzanm. Hein. Sé koi sa, zinzanm la ? Sa sé zinzanm konfi, sa, non ? Ben, konfi, la. Hein, sé pa le zinzanm bann Shinoi i manz sushi avèk la, non ? Ouais, parske parèy, parske parèy. É alor ? Sa mèm sa, lé bon. Lé bon ? Ouais. Zinzanm, lé sikré. Lé parèy alor ? Ben, ma gouté alor. Atann, ma trap in ti kou, ma gout in kou la. Lé bon, sikré. Ah ouais. Sikré. Ouais. Koi fé ? Koi fé ? Lé for. Hein, hein. Lé for, hein ? Ouais. Koi fé ? Hein, néna fé bann i apèl koi fé konm la. Ah, ti bonom, ti kafar. Ben, lé oranz la, ou koné ? Ben, bann i apèl sa koi fé. Ouais, ouais. Ben, mé moin, koman ma vi sa la, ma di, néna in moun sa koné koi fé, hein. Sa koif in pé son shové. Ti boutèy de luil. Ti de luil, hein. Oté, do fé la rout de mon paké, de la mi antann ali, ah, mi sava ali, moin. Lès konmsa. Lès konmsa mèm. Hein, ou la alim de fé la, hein ? Oui. É sa, koman de mon paké ? Konfi La Rényon la, konmsa, hein ? Ah ouais, konfi sa, hein, mé fo absoliman néna in ti mashine la, hein. Ah oui. Si ou néna le ti mashine, ou gingn fé zafèr konmsa. Bernard. Mèm ki dan sa. La, kosa ou fé la ? Ah non, on a in ti pé d'luil. Apré nou démar zafèr la. Apré nou démar alor. Ouais, rès la, in instan la mèm. Mi rès la mèm, moin la, mi sort pa, moin la. Ben. Aroz in ti pé dedan. Sa sé koi sa ? Luil sézam. Luil de sézam. Lé bon, lé bon. Luil de sézam, hein ? Ben, oui, luil de sézam. É tout manèv, hein ? Zinzanm an promié, hein ? Zinzanm, zoignon. Zinzanm, zoignon. Ou lé pa aspèrki oubien aspèrvi, ou la rogardé ? Ah, mé pa aspèrki, moin, ma travay, moin. Ou la travay ? Ben, kosa ou la fé ? Ben, ma fé bonpé zafèr. Hein ? Ma fé bonpé zafèr. Hein ? Ben oui. Ah bon ? Ben, vèy ali ou, mi vèy ali, moin la, mi vèy ali, moin la. Bien ékilibré. Karot avan, omoin konmsa i kui pli vit. Voilà, karot. É la, ou pé donn mèm paké dosou, hein ? I bonbard, hein ? Maï. Maï, shanpignon. An fèt, sé in gro chop suey, Bernard, non ? Non, non. Sé pa parèy, chop suey ? Pa parèy. Pa parèy, alor ? Pa parèy ditou. Pa parèy. Sa, sé koi ? Sa, out espès shokola. Sa, sé out sos, hein, konm la fé talèr la, é la, ou la gingn dedan, hein. Voilà. Kosa la fé ? É koman i sa manz sa ? Dani i koné pi osi, li la arivé, li la di, koman sa manz sa, li konpran pi osi, li. Mé non, li la pèr. Parske li la di konmsa, si tout demoun i manz sa la, kisa sa manz son roti ? Kisa sa manz son roti ? Hein ? Dani, néna tro zafèr manzé aswar la. Non, sé pa sa, mé néna bonpé de shoz, hein. Néna bonpé de shoz, hein. Bin, é out roti, koman i lé ? Lé bon, hein ? Bin, le roti la. Ankor in ti linstan. Sa lé kui in pé. Ankor in ti linstan. Hein ? Brèd, brèd. Ou la vi, isi, i mèt pa la min dan posh, hein. Zot i mèt dan la kuizine shinoiz. Bin, i mèt pa la min dan posh isi, hein. Ou voi ke sa va, sa va vit, hein. Ala brèd. Larg dedan. Larg dedan. Alé, mi larg, hein. É tousa, moun la, pou fé in bol ranvèrsé, té. I fé manzé shinoi, i fo kouri, kan i di, ou amenn sa la. Ouais. Alé, ala, tout dedan. An tou ka, néna in zoli koulèr, hein. Ah, oui. É la tékstir osi, lé bien, hein. Le top, le top. Ah, la, mèt in ti pé de ri a koté, fé rougay tomat, la, mi manz sa konmsa, moin. Ah la la, le dernier passage. Dernier passage, sé koi sa, Bernard ? Le vin culinaire. Ah, sa, sé le vin culinaire. Ouais. Sé sa le vin k'ou parl la, i mèt toultan an dernié, sa, hein ? Ouais. Bin, mèt tousa, Bernard. Hein ? La mèt tousa ? Bin, lalkol ladan, té, na lalkol ladan. Sa pou lalkol ladan. Ah, mi di aou na lalkol ladan. Si i di de vin, sé in vin culinaire. Oté, 15 % nana. 15 %? Ah. Mé bon, à consommer avec modération, alor, hein. Bin oui, à consommer avec modération. Non, ziska 20 % nou lé otorizé. Ouais. Le CSA di sa, hein. Mé i la bien aroz sa avèk lalkol la. Non, mé na zis sak i fo, sa. Nou la vi koman la koulèr lé zoli. Sa, vien voir. Mi vien, mi vien, mi vien, mi vien, mon la. Vien, rogard sa. Ah, lé zoli, Bernard. An plis, lodèr, tout lé bon, hein. Pa tout doi dsi. Mi pas mon doi dsi. Pa tout doi dsi, hein. Ay, lé sho. Atann, Niela, pran kaméra laba. Mi gout in ti bout. Hein, amoin promié la, hein. Amoin na la primèr. Moin pa gouté, moin, la, ou la vi. Oté, mi fèrm lé zié, dizon mi lé an Chine. Ah. Oui, dizon mi lé an Chine. Hein, le ti gou, le ti lodèr, luil de sézam, i mont. Voilà. Le ti gou de vin culinaire, i romont osi. É la, nou lé égzaktoman dan in kuizine, non pa industrielle, mé gastronomik. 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 Ah, té, gard sa, té. Gard sa koman lé gayar. Gard sèt tékstir la, koman lé bon. Hein ? É la, se mélanz de viann, de krevèt, de sarsiv dedan, de légim dedan, de brèd. Ah, lé zoli, lé zoli, lé zoli, hein ? É la, koman ou prézant sa, la, hein ? Atann, koman i prézant sa ? É la, dan son ti bol, li na son zèf. Ouais, avec deux F, s'il te plaît. Ouais. É donk la, li mèt in ti pé le bann légim desou. É apré, sa mèt le ri par desi. Voilà, in ti pé de ri par desi. Voilà. Bin, lé bon. Bin, OK, la, bin, nou sava voir le ri, la. Alé, nou sava voir le ri. Bin, déza, i fo voir si ma mèt de ri o fé. Sé zot... Ou fine mèt de ri o fé, ou ? Ah bon ? Dopi kan ou la oubli de ri, ou ? Ah. Non, na rien. Bin, o dépar, ma la oublié. Mèm, mi té kont sur lézot. Bin, alé, alon rogard le ri, alor. OK, alor. Sa mèm in bol spésial. Spésial. Voilà. Le zèf par desou, le légim, é ansuit le ri. Hein ? É la, donk, ou mèt dan in zasièt konmsa, ouais. Ah, dakor, alor. La, mi voi ali bien, alor. Voilà le bol ranvèrsé. Tout lé, mé lé gayar, le bol ranvèrsé, hein. Ah, bin, bravo, Bernard. Té, bin, sa, lé zoli. Bien, vréman, hein. Ah non, mont sa, Bernard. Ah, di amoin la gout sa in kou, hein. Alé, trap in fourshèt, nou donn banna pou gouté. Donn madam gouté. Bon, la di, konm néna rienk in zèf. Donk, du kou, i fé tourn le pla, shakinn i gout in pé dedan. É apré, nou jij. É si lé bon, la, li fé lot zèf. La pi d'zèf. Mé si. Mé non. Non, li la amenn pou prézantasion, li la kashèt le rès. Eh bin, non, ma la amenn inn zis pou prézantasion. Oui. Apré, le rès, mi fé apré, bin. Bin voilà, li la kashèt son zèf. Mé si li sa prépar shakinn in pla, ma bon, sa, nou sa mèt la plas pou sanglié, la. Bernard osi. Hein, donn Christian, té la. Alé, Christian. Hein, Christian. Aou lonèr. Aou lonèr de gouté. Alé. Hein, le bol ranvèrsé. Le bol ranvèrsé, la. Hein. Mi gout, mi gout. Apré, sera le tour de Nicolas. É ansuit, sé Ryan, hein. Mi gout le zèf osi. Ah oui, gout le zèf osi. É alor ? Pou moin, lé bon, hein ? Lé bon ? Ouais, lé bon a marié. Lé bon. Alor, Nicolas, gout in ti kou la, apré, alé, pa de problèm. Ouais. Eh, nou fé konm banna i fé dan bann gran télé la, hein. Ouais, nou osi i fé parèy, hein. Ah oui. Ouais, la koulèr dabor. Son œuf frit sur son lit de légumes, accompagné de son riz. I fé in pé fransé la, mé shinoi, koman i di sa, li ? La, fo demann le marmay a koté moin, la. Bon, je casse un morceau. Déza, ou la annuiyé pou kas ali, parske ou la fé atansion, ou démoli. Tiens, tiens, prends les deux, prends les deux. Excellent. Excellent. La sos la, sa i kont. Sé sa le prinsipal. Sa le sekré la. Ah, ou kont pa. Ah, moin la fé la sos. La sos i kont, hein ? La sos, moin la fé dovan zot, non ? Ah ouais. Mintnan, fo éksplik la sos. Bin, moin la fé dovan zot. Bin. Oh, ou gard Kanal Austral, ou va voir sa mèt dedan. Ah, bin, lé bon, bin, fo mi rogard an streaming, alor. Ouais, ou pé alé sur canalaustral.tv, piment.tv, oubien sinon sur la chaîne YouTube de Kanal Austral officiel, épi ou va voir kosa va mèt dedan. Ok, pa de problèm. Hein ? Kom ou ariv apré. Ouais. Voilà, hein. Ou sinon, le pli fasil, ou alim out télé, épi apré, ou rogard dedan, hein, parske va pas pandan in semèn. Pa de problèm. Mèt Piment TV, hein. Mèt Piment TV ? Ah oui, i gard sa. Mé té koman zoli, ba. Koulèr, hein. Ba. Eh ben voilà, le rôti. Bon la, la fimé, machin, hein. Bien zoli. Lé bien zoli, hein. Ah oui. Rôti de sanglier cuit à la façon créole. Créole. Voilà. Vréman fason kréol, hein ? Ah, fason Dani. Fason Dani, mé Dani, sé koi ? Sé in kréol, non ? Ouais. Hein ? Ah, oui. Ouais, le gou apré, le gou, le gou. Voilà. Ah, non, sé le gou kréol, ouais. Ouais. Bon, sé la, mon ami. Bon, Dani, konbien d'zèr de kuison la ? Mi sa in ti kou lot koté parske lé in pé noir la, mé la lé bon, hein ? Ouais. Mé konbien d'zèr de kuison la, a pé pré ? Ah, la, la fé omoin 2 zèr de kuison, la, hein. 2 zèr de kuison omoin, hein. 2 zèr de kuison, hein. Parske fo dir ke le sanglié, li lé in pé pli dir ke le por, le koshon abitièl, hein. Ah oui. Voilà. Oui. Le koshon, sé 60 zour. Non, in koshon, ouais, 3 moi, normalman. 3 moi. 3 moi, mé la, sé in sanglié in pé azé. In pé azé ? Ouais. Hein, hein. Donk, sé, ah ouais, falé ti fé pou mi sort ali. Voilà, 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 voilà. É koman i fé pou trouv sanglié isi La Rényon ? Si kèlkin i vé ashté in pé in morso de viann de sanglié, tousa. Néna dé filièr oubien fo konèt kamarad ? Konèt kamarad. Konèt kamarad. Konèt kamarad. Parske dan lé sharkitri, tousa, i vann pa tro sanglié, non ? Non, non, non. Lé bon, la. Alé, mi kouv. Lé bon, alor. Ok. Bon, ben, Dani, mèrsi bien an tou ka. Ah non, o kontrèr, mé mèrsi Kanal Austral, mèrsi Jean-Claude, mèrsi tout lékip. Ouais, mé i fo touzour, ben, i fo touzour kontinié konmsa. Ben, lé bon, alor. Mé la proshèn foi, nou règ in pé plis. Lé bon. Nou règ, nou rédui in pé le... Nou rédui in ti pé la proshèn foi. Hein, Christian ? Sanglié, koshon zorèy, sa, non ? Sé in koshon koi ? In koshon zorèy, sa, non ? Mèrkredi noir. Épi la Rényon, mi koné pa, hein. In koshon noir, alor. Ben, li té noir, li. Gard sa koman li lé zoli, lé. In ti morso. Ah, sa, in ti morso, la, parske, ah non, moin, mi pé fé, mi sé la monté, mé néna pa bouké sa, sa, Marie. Oui, ben, amoin, mi vien in ti pé de roti, in ti pé du bol ranvèrsé, pa ankor ranvèrsé, mé li ranvèrs isi le ri. La, nou fé in ti pé a lanvèr, hein. Talèr, pou fé lintérésan, nou la fé le bol ranvèrsé vréman, mé la, nou mèt sur le ri, hein. Sur le ri. Épi le rougay tomat fé a la shinoiz avèk in koupré. Sa doi èt bon, sa, hein. Kom moin, mi èm piman, la, la. Eh bon. É in ti pé lanti. Paré lanti, pa tro bon pou la gout osi, hein, mé... Oui, mé bon. Pa grav. Tout sa lé bon, hein. Pa grav. Manz pi rien. Lé bon. É mon pla lé bon, hein, regard. Ah bon, lé zoli, hein. Zoli pla. Ah ouais. Ben, bon apéti. Mèrsi. Alor, Dani, mi vien koté ou, hein, puiske le roti zordi la, hein, sété ou, hein, mé sé in ti kou lot koté, pétèt ke la limièr lé méyèr, hein. Ah ben oui, la limièr lé méyèr, hein. Alor, le pla osi lé zoli, hein. Ah oui, zoli. Hein. É roti sanglié konmsa la, sé in promièr oubien na lontan ou fé sa ? Non, mé sa sé dopi lontan, mé dopi lontan. La, moin lavé in morso sanglié. Nou la rézèrv sa ésprè pou nou. Hein, hein. Fé in rosèt la. Sé, bon, sé in trik kan mèm, lé in pé rar, hein. Sé pa, fo pa tou lé zour. Lé bon, alor. É bon apéti. Lé bon, alor. An tou ka, Bernard, mèrsi bien osi. Oh, ben, inpékab. Inpékab, hein ? Ah, mi éspèr de va bien manzé, hein ? Ah, bien sir. Ouais. Ben, hein ? Ben, mi va ni la, va mèt sa ditou, ben. Ah, non, kolé, non, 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 kolé kou. Ben, ma di ali, ouais, moin la, A fors grignoté, apré mi gingn pi manzé, moin. Bin, ou lé pa manzé, son bol ranvèrsé, pa ranvèrsé. Non, mé kan ma la gout, bin si, mé kan ma la gout sat lé sienn talèr la, mintnan fo mi gout sat Dani. Ah, bin oui. Bin oui, sinon Dani sera pa kontan de moin. Bin, lé bon, alor, ok. Eh, na di Johnny osi, mèrsi pou avoir ranpli nout vant avan nou komans manzé. Bin, li néna in akèy shaléré. Ah. Mi remèrsi Air Austral kan mèm. Air Austral. De Kanal Austral, mé li fé parti du rézo. Oui, parèy mèm. Nou, dan la zone mèm. Ah oui, dan la zone. Loséan Indien mèm. Bin, ouais. Mé bon, bin, hein, an tou ka, la proshèn foi, i fé in ti konkour de pèsh Sint-Sizane, konmsa ou di anou. Hein, parske ou lé spésialis de la pèsh Sint-Sizane osi, hein. Voilà, bientôt. Mi salu tout lé pêcheur de La Réunion kan mèm. Oui. Akoz, si, i rekoné amoin. Pêcheur mouliné. Ouais, pêcheur la kal. A plis. Mé konmsa, ou apèl anou pou, Pa de problèm. Oui, oui. Film le konkour, tout. Pa de problèm, pa de problèm. Omoin, konmsa, tout demoun va konèt koman i pèsh mouliné a La Réunion. Voilà. Lé bon ? Ouais, lé bon. Mèrsi. Bin, zordi, nou té pa tousèl parske nou navé Ryan, koman ? Ryan. Ryan. Ah, Ryan, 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 Ryan. Ryanair. Ryan d'origine mauricienne. Combien de temps à La Réunion, Ryan ? Moi, ça fait 5 ans que je suis là. Ça fait 5 ans que t'es là ? Ouais. Et alors, comment tu trouves ? Ah oui, c'est sympa. Bah, déjà, merci beaucoup pour m'avoir invité déjà à cette table. C'est excellent. Dani, merci. Et voilà, et c'est très bien. Et bah, tout le monde m'a bien accueilli à La Réunion et c'est sympa. Super, alors. Nicolas, Sainte-Suzanne même toujours ? Oui, toujours. Loueur de voiture ? Loueur de véhicule, ouais, c'est ça. Ouais, voiture, véhicule, oui, pareil, oui, Nicolas, oui. Aussi, hein. Et comment il fait, néna une clientèle ici spécialisée réunionnaise ou bien sinon une clientèle un peu plus extérieure qui vient louer votre voiture ? Bah, on va dire, il y a de tout. Il y a de tout ? Il y a de tout. On peut trouver le monsieur réunionnais qui a besoin de sa voiture le week-end ou bien la semaine pour aller travailler. Ouais. Et le touriste qui a besoin de son véhicule pour visiter La Réunion à sa famille. D'accord. Et on peut trouver des belles berlines chez toi ? Oui, on a. Ah, d'accord. Ouais, après, on a aussi les locations de voitures de mariage avec un X6. Ah bon ? Hein, il y a un numéro de téléphone au cas où ? Oui, il y a 06 92. Vas-y, j'écris en dessous. J'écris en dessous. 103 107. 103 107. Voilà. Mais ça, c'est une marque moto, ça. 103 107. 103. Hein, Christian, hein, lontan k'ou lavé 103 107, la. 103, sa mariaz, ti bra, voilà, té mèt dan karosé, pa vré ? Hein, gendarme la arèt anou si bann 103, la. Hein ? Christian, koman ou la trouv le repa se soir, la ? Excellent. Ah, excellent. Le repas du cousin. Mé akoz ou pran in moun i di amoin non, lété pa bon, lé, hein ? Non, ben, on a des spécialistes, là. Hein. Moi, Dani, Bernard, Johnny, on a, c'est des spécialistes. Depuis le début jusqu'à la fin, quand tu vois, là, c'est des spécialistes, ouais. Ils tiennent la route. Moin, mi té pans, Johnny, sé in ti poison, in truk konmsa, mé malgré tout, li la fé l'excellent parèy. Donk, sé in tout-terrain. Johnny, sé in tout-terrain. In tout-terrain, li, alor ? Ouais, ouais, bon, alor. Ok, alor. L'année prochaine, on aura un pantouflier. Un pantouflier. Sa lé rar, sa, hein, sé in, sa. É Johnny, la nou pran o mo, nou, hein. Voilà. É pantouflié, pa an voi de disparision, parske la di, si, la an voi de disparision, interdit de pasé a la télé, hein. Non, ben, sé mois de février. Mois de février. Pantouflié, sé rekin marto. Rekin marto. Voilà, rekin marto. Néna dé sézon pou sa, hein. Oui, oui. Mé bon. Janvier, février, mars. Lé pa li tir in pé d'moun dan le bor. Non, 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 sé pa, non, non, non. Ah ouais, avan, a Maperine. Ah oui, non, non. Lé jan de Maperine i koné trè bien pantouflié, mi di, sa, Maperine té pèsh bonpé sa, pantouflié, sa. Ouais, ouais. Sété in mod pantouflié la, lé rar. Sé vré. Pétèt lé rar lé pêcheur ki pèsh pantouflié, mé pantouflié i trouv toujour sa. Ah, lé toujour. Ouais, ouais. An tou ka, mèrsi bien tout le moun, hein. Ben, nou artrouv la proshèn foi. Allez, hein ? Mèrsi, Kanal Austral. À bientôt, alor. Hein ? É la proshèn foi, dan Plaisir Créole, lé Plaisir Créole, sé sur Kanal Austral, sur Piment TV. Ouais. Lé bon ? Eh, zot lé timid la soir, hein ? Mèrsi. Ah, bon, dakor, alor. Allez, à bientôt. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.